Mapalagaan kinadardaras ti trabaho dagiti mannalon. Daytoy ti kangrunan a rason ti panakaywaras dagiti nagduduma a makinarya para kadagiti mannalon iti probinsya. Nasurok kumurang 5 milyon na pisos ti balor dagiti farm machineries a naited kadagiti nasurok sa nga gasot nga asosasyon manipod kadagiti 27 nga ili ti probinsya. Tulong daytoy ti gobyerno probinsyal iti sidong ti Rice and Corn Program kadagiti mannalon basar kadagiti masapul da. For example dagiti taga upland municipalities, dagiti portable rice combined rice mill appropriate para kanya dagiti upland ta narigat mo nga i-implement dagiti dadakkel nga machineries dijay ta babasiti kinalengda. So dagiti water pumps mabalin dito lowland nga pang support kadagiti na duma-duma nga mulad especially during dry season. Karaman pay anaite dagiti 15 mechanical thresher, 69 brush cutter, 11 hand tractor, 72 knapsack sprayer, ken 140 irrigation hose. Nasurok may sa adekadan ti asosasyon da Mario manipod iti Peñarubia ken admiteren na nabuntog ti trabaho da no awan ti tulong ti makinarya. So amin man ti makita nga kasapulan mi ti asosasyon mo iti kapo naman na nangina ti labor cost so masapol mi ti nadardaras nga panagkaramot ti panagtalunan. Tano mano-mano amin ma'am nangina ti labor so no adati kuliglig mi na dardaras ken basbas iti magastar nga oras. Dakal nga tulong kanya mi mga Farmers Association iti kapo na ke pangdarasan kung pangdarasan daytoy ken adado ti matrabaho na adado ti makausar kanang ti asosasyon. Mamati ti provincial agriculturist ababaen kadagitoy a makinarya ket makisayan ti panagtrabaho dagiti mannalon ken makisayan ti post-harvest loss da. Jobran ko matili mga tao may salang ti mangubran medyo mapapadaras ti panagtalon pa so nga basit iti time nga usaran di mannalon ijay kataltalunan. Patyenmet ni Vice Governor Ann Bersamin adagiti mannalon ket dakkel iti kontribusyon da iti ekonomiya ken kinid daw na ti panangipateg dagiti mannalon dagiti naipaay kadakwada. Usaran nyo dagitoy tapno makapagpaay tinaindaklan a benepisyo. Saan laan para kadagiti bukod a pamilyayo mudiket para iti ili ket komunidad tayo. Agdago pentin nasurok 40,000 ti rehistrado a mannalon iti probinsya. Dagiti naiwaras a makinarya ket saan laing nga agserbi at tulong kadagiti mannalon ngem ket di simbolo ti pamati ti gobyerno probinsyal a dagiti mannalon ti makaygapon no apay nga adda pagsasangwan at taraon. Jessica Boreta, Balitang Solid North.